Noyan'ın geçeceği yere yaklaştık. 2 kişi keşif için yola çıksın. Hızlı ve becerikli olsunlar. Abdurrahman, Hamza. Buyur beyim. Buyur beyim. Siz önden iz süreceksiniz. Bu keferelerin nereden çıkacağı belli olmaz. Hazırlıksız yakalanmayalım soysuzlara. Emrin olur beyim. Emredersin beyim. Haydi. Bana Gündoğdu'yla Tuğtekin'in kellesini getir. Hiç kimse buradan sağ çıkmayacak. Hiç kimse. Ya! Kendini bu kadar yormamalısın Halime Sultan. Ne de olsa gebesin. Çalışmak iyi geliyor Ertuğrul Hatun. Erimi böyle beklemek daha kolay. Tuğtekin ve Gündoğdu erinin intikamını alacaklar. İkisi de yiğit savaşçılar. Ertuğrul nasıl bir yiğitti? Onu tanıyamadım. Ertuğrul neşesiyle, samimiyetiyle, dostluğuyla o çok başkaydı. Ertuğrul obamızın umuduydu Aytulun Hatun. En umutsuz günlerimize bize umut Ertuğrul olmuştu. Kıyıları ur gibi saran ihanetin içinden hepimizi çekip çıkaran Ertuğrul'du. Ablanın da bu ihanetin bir parçası olduğunu, sonra da tövbe ettiğini duydum. Gökçe Hatun. Ertuğrul senin abin sayılır. Olanlar için gerçekten üzüldüm. Allah hepinize sabır versin.